पोलिग्लट मोड एकै समयमा धेरै भाषा सिक्नुहोस्। पाठको विषय पकाउने क्रिया। तयार गर्नु। Подготовить. Przygotować. Připravit. Připravit. पकाउनु। Готовить. Gotować. Vařit. Variť. काट्नु। Резать. Kroić. Krájet. Krájať. मसिनो काट्नु। Rubiť. Ciekać. Nasekat. Nasekať. स्लाइस गर्नु। Нарезать ломтиками. Kroić w plastry. Nakrájet na plátky. Nakrájať na plátky. छिल्नु। Čistit. Obierać. Oloupat. Ošúpať. धुनु। Myť. Myć. Umýt. Umyť. पखाल्नु। Промывать. Płukać. Opláchnout. Opláchnuť. सुकाउनु। Sušiť. Osuszać. Osušit. Osušiť. उमाल्नु। Кипятить. Gotować we wrzątku. Uvařit. Uvariť. Tárnu. Žariť. Smażyć.
Smažit. Vyprážať. Běgonu. Запекать. Piec. Péct. Piecť. Grillgonu. Жарить на гриле. Grillować. Grilovat. Grillować. Bafma pokonu. Готовить на пару. Gotować na parze. Vařit v páře. Pariť. Colaunu. Помешивать. Mieszać. Míchat. Mieszać. Misaunu. Смешивать. Wymieszać. Smíchat. Zmieszać. Konelnu. Наливать. Wlewać. Nalít. Naliać. Topnu. Добавлять. Dodawać. Přidat. Pridać. Táto párnu. Разогревать. Podgrzewać. Ohřát. Zohriać. Cišielnu. Остужать. Studzić. Ochladit. Ochladić. Poskonu. Подавать. Podawać. Podávat. Podawać. Caknu. Пробовать. Próbować.
Ochutnat. Ochutnať. मसला हाल्नु Приправлять. Doprawiać. Okorzenić. Ochucić. छान्नु Сливать воду. Odcedzać. Sweet. Scedzić. छोप्नु Накрывать. Przykrywać. Přikrýt. Prikryć. फ्लैश कॉर्ड्स लौनामा 180 भन्दा बढी विषयगत डेक उपलब्ध छन् र तपाईले रोजेको कुनै पनि संयोजनमा एकै समयमा धेरै भाषा सिक्न सक्नुहुन्छ। कोड स्क्यान गर्नुहोस्, यो डेक खोल्नुहोस् र आफ्नो भाषा संयोजन बनाउनुहोस्।